Kaulâ mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola, kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas, olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas, karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ji, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Enjâ', ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola, kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas, olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas, karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ji, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' sampèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti sampèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè', nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, jiyâ, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèdhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dhâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ju, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Enjâ', ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèdhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dhâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ju, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Enjâ', ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga', jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè', nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ji, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Coba, ghellâ' empèyan jâ cocok engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga', jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè', nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ji, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Jhâ' hahaha. Ghellâ' sampèyan jhâ' co-ngoco ka engko'. Berarti sampèyan ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya, kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, jiyâ, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Enjâ', hahaha. Ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya, kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dhâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, jiyâ, adâ'. Bânnè empèyan ma' ghântheng, arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' empèyan jiyâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dhâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, jiyâ, adâ'. Bânnè empèyan ma' ghântheng, arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' empèyan jiyâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga', jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, jiyâ, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Enjâ'. Ghellâ' empèyan jiyâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga', jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, jiyâ, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' sampèyan jâ cocok ka engko'. Berarti sampèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè', nèka jhellingnga bâghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apana, Ju? Adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Coba. Ghellâ' empèyan jâ cocok engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ji, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Enjâ'. Ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka nè. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas, olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas, karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ji, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Enjâ'. Ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan Lukman mèkkèr, "Mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya." Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga', jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè', nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ji, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba. Ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga', jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè', nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ji, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' sampèyan jâ cocok engko'. Berarti sampèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas, olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas, karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ju, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' empèyan jâ cocok engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas, olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas, karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dhâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâghânteng. Ghulâ ghânteng aslina, bânnè enjâ' adâ' apana, Ju? Adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghânteng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghânteng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dhâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâghânteng. Ghulâ ghânteng aslina, bânnè enjâ' adâ' apana, Ju? Adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghânteng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghânteng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan Kaulâ mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulântèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas, olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas, karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ju, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Enjâ', ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulântèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potton kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas, olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas, karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ju, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' sampèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti sampèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri ini kasakèng dâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka kocca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, jiyâ, adâ'. Bânnè empèyan, ma' ghântheng arè pola kèng masang, enjâ', natural, natural. Coba, hahaha. Ghellâ' empèyan jâ co-ngoco ka engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dhâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ju, adâ'. Bânnè empèyan ma' ghântheng, arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Enjâ', ghellâ' empèyan jâ cocok engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna. Empèyan toman mèkkèr, mon è naraka nèka bâdâ olar, olar ta' kèra nyengnga' ka sampèyan. Mè' nyengnga'a kan makè olarra bulâ kèya. Bahkan abhulunthèng kèya makè olar, dâ' remma sè nanca', jhâ' padâ bulâ, jhâ' padâ maso' naraka, dâ. È naraka ca'èpon bâdâ ghâ' sangghâr, masa' ghâ' sangghâr ghi' nyengnga' jhâ' makè ghâ' sangghârra padâ potthon kèya. Hadirin, ghâ' sangghâr ola kala olar nèka è naraka pagghun nyengnga' ka orèng sè maso' naraka. Lo' panas. Olar kala ghâ' sangghâr nèka ta' panas makè maso' naraka. Mè' ta' panas? Karna olar kala bân ghâ' sangghâr nèka maso' naraka kalabân ridhona Allah, sementara orèng sè èsèksa nèka maso' naraka kalabân bhendhuna Allah. Artèna napa? Maso' naraka saos mon abhâreng ridho nèka bisa ta' panas, napa-napa polè maso' sowarghâ. Mangkana ketika Rabi'atul Adawiyah sè èpènta nèka bânnè mènta sowarghâ, bânnè mas'ala naraka, tapè ridhona Allah sè èkarebbhâghi. Mon la ollè ridhona Allah nèka napa-napa polè maso' sowarghâ, maso' naraka nèka ngèddhâ. Jelas? Jadi, Rabi'atul Adawiyah ini perempuan yang pada masanya itu ada seorang laki-laki tampan namanya Al-Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri nèka sakèng dhâri ghântengnga ca'èpon ulama, sampè' mon asmana Al-Hasan Basri nèka ètolès ka kertas sangang kalè, pas èsabâ' ka koca, kor sè ngangghuy lakè' nèka jhellingnga bâ' ghântheng. Ghulâ ghântheng aslina, bânnè enjâ' adâ' apa-apana, Ju, adâ'. Bânnè empèyan ma' ghântheng, arè pola kèng masang, enjâ', lakar natural, natural. Enjâ', ghellâ' empèyan jâ cocok engko'. Berarti empèyan ta' parcajâ jâ' ghulâ ghântheng, dâ' iyâ? Lo' parcajâ berarti. Ta' parcajâ jâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Mon ta' molèya kèkèt, mayu. Ayo. Jhâ' kopam, pa biar bi' ko' marèna.